Online Manipur gi numidangi pau yengbiriba pumnamang puthoi lai somna khurumjari ahanbada maroiba pau yum sanaba honaruba Naga Nupi ama Kuki na Furakle Kampupi district ki manung channa konsa khulga nakna leiriba ke lingwairam Naga khulda yum sanaba yumpham thonbada Kuki singna thingba pibada natana Naga Nupi ama sufuram le haidi press na phangwa pawda thodo asinga si ayu pung 9 rom tabadagi horaga ayu ki pung 12 rom phawgi manungda thokibani ke lingwairam Naga khulgi sarukta Village Authority na Children Orphan Home amasung khulgi yum khara sanaba excavator sizinaduna laibak temduna yumpham thonki matam aduda laibak temduna yumpham thonbe yaroi haina khul thangnaba Mulan Kuki Village ki naha singa law khongna laklaga thingba piki amadi yumpham thonba yaubi miyai chalabi ke lingwairam Naga khulgi nupi amada Kuki naha singa aduna khut tharambada natana phone su thugairam ki adumakka hena so apandi yahogdre haidi Amaromda Children Orphan Home amasung khulgi yum khara sanaba yumpham tholibasi ke lingwairam Naga Village ki aseng balamgi sarungni adubu masagi khulda thabak subada apanba pirakpada yaningdaba phongdoragli Governor Ajay Kumar Balana ITLF amadi Kuki Jo Council gi mihut singa unakre Ajay Kumar Balana Manipuri Governor oina wasak laukraba matung ahanba oina Churchandpur da chatuna district asida paikhali bachakwa tharangi thabak sing yengsin khibaga loinana ITLF amasung Kuki Jo Council gi mihut singa unaduna wari sanakre Kuki lup singi maikai dagi Kuki so group singa wari sanabagi thabak yangsen naba amadi Kuki Jo gi oiba separate administration natraga union territory ama sembi naba taksin ki haidi Governor Ajay Kumar Balagi ngasi ahanba Churchandpur khongchat aduda Churchandpur College da hangba Technology Center ama sangha duna miyam da khusinaki sangha bagi thoram aduda governor na state asida tholiba irang asi loisin duna law and order gi fibam fagana ba center ga tana duna hotna ba yaba hotna ri haina phongdokre loinana mahairoi singbu pungning thogala duna leiba asigi tungi yumbi oirakadori ba mahairoi singda phaba makhal gi mahai masing pi ga dabani haina su phongdoki Governor na ngasi sangha ki ba Technology Center adu Ministry of Home Affairs ki santhang makhada sabani center da masida punna computer set chanirom thamduna mahairoi singda technology gi lamda takpi tambi gadawri Technology Center adu sangaraba matung Governor Ajay Kumar Bala Churchandpur DC office ta chatuna kumja 2023 ga May ahum dagi thoragliba irang asiga mari lenana semkiba lupsing ITLF amasung Kuki Jo Council gi mihu singa unakre adubu closed door da pangthokpa mifam oibana kari wari sanakibagi haiba chap chana khangba ngamdri adubu irang asigi matangda wari sanaraba yai haina thajanari adubu Kuki Jo Council na thadorokpa cherol amada ngasi Churchandpur da governor lakhiba adubu taramna okpaga loinana governor ga unaduna su group ta lairiba singa wari sanabagi thabak yangsinaba amadi Kuki Jo singi oiba separate administration ama natraga constitution gi article 239A gi makhada union territory ama pibinaba aiba cherol piduna taksin ki hairi Loinana luf ani asigi maikai dagi buffer zone ningthi na maintain tawbinaba district police ki jurisdiction redemarcation tawbagi darkar oire haina taksin baga loinana neutral oiba central security force thambinaba su taksin ki hairi Governor gi ngasigi Churchandpur khongchat aduda mafam aduda hangliba relief camp singda chatuna internally displaced person singa haktheng nana wari sanaki hairi amaromda Manipur da paikhali ba highway project singi thabak sing khongjel yang na paikhanna ba National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL da governor na pauktak pikre ngasi Imphal gi Raj Bhavan da NHIDCL gi executive director MS Deval na governor ga unaduna state tongan mafam sing da paikhaliba National Highway project singi matang da governor da marik chumna paudam kre governor gi maigai degi apiba matam gi manung da highway project sing loisina ba pauktak pi ki hairi Final electoral roll 2025 phone kre drive electoral roll da Bishnupur district and border masing hela basu final electoral roll da Churchandpur na hen kre Manipur gi oina kendra humfu gi manung da final photo electoral roll 2025 ngarang phone ki baga loinana apunba border masing 20,54,387 oire amarom the draft electoral roll 2025 ta Bishnupur district ki oina apunba voter masing 1,84,369 laibada Churchandpur district ki voter masing 1,84,113 oikiba adu final electoral roll 2025 da Bishnupur district na voter 1,85,269 oibala Churchandpur district na border 1,85,570 oiduna Bishnupur dagi Churchandpur na border
chahumga ama hele. Election Commission of India na piba schedule gi matung ina lamfel da leiba Chief Electoral Officer ngarang pangthokiba chamatharam amada Manipur gi Chief Electoral Officer CEO Pradeep Kumar Ghana Manipur gi Kendra Humfugi final photo electoral roll 2025 form ki bagal loina state asigi demography da chawna hongba ma laktuna voter registration gi masing asuki matik hengalakre. Electoral roll form gi thoram aduda CEO Manipur PK Ghana phongdo khibada state asigi demography da ahongba ma laktuna mamang chahi 2024 gi October 29 da form kiba Kendra Humfugi drive electoral roll da gender ratio 1069 oikibadu final electoral roll da hengalaktuna 1070 oire aduga draft electoral roll da apunba voter masing 20,34,660 oikibadu final electoral roll da 20,54,387 oidna voter masing 19,727 hengale mahana makha tarduna hai revision matamda electoral roll da nauna miyoi 29,468 hapsilakhi masigi mandungda nupa 13,348 nupi 16,118 amasung third gender the anini elector population ratio do draft electoral roll the chada 54.84 oikibadu final electoral roll the chada 55.37 ta hengale revision process ta voter 9,741 giming electoral roll dagi kakhi aduga apunba service voter masing su hengalaktuna 21,148 oire masigi manungda nupana 20,131 aduga nupina 1,017 ni final photo electoral roll 2025 ta Manipur gi Kendra Humfugi manungda Imphal West district na voter 3,84,176 oiduna khwaidagi voter masing yamba district ama oibaga loinena Jiribam district na voter 31,513 oiduna khwaidagi voter yamdaba district ama oiri Imphal East na voter 3,26,668 oiduna voter yamba ani suba district oiri aduga Bisnupur na 1,85,269 Thawal na 2,06,367 amasung Kakching na voter 1,18,186 ni Chinge district ki oina Chandel 46,108 Ukhrul 95,894 Senapati 1,46,666 Tamenglong 77,439 Churchanpur 1,85,570 Kangpokpi 1,06,319 Technopol 43,515 Kamjong 35,813 None 29,933 amasung Fairjol na apunba voter 34,951 ni final electoral roll da oikiba kendra gi gender ratio da Imphal East 1,106 Imphal West 1,108 Bisnupur 1,056 Thoubal 1,061 Chandel 1,087 Ukhrul 1,065 Senapati 1,005 Tamenglong 1,061 Churchanpur 1,091 Jiribam 974 Kangpokpi 1,026 Kakching 1,057 Technopol 1,043 Kamjong 1,034 None 1,068 amasung Fairjol 1,002 ni final electoral roll asay miyam amadi political party ki mihut singna booth level officer BLO gi khuthangda local electoral registration officer gi office tagi yengba yagani natraga chief electoral officer gi website CEO Manipur.nic.in dagi yengba yagani sakhanglaba national amadi state political party singi oina kendra khudimaki oina electoral roll gi namthoklaba copy lemna fangani ahenba copy gi oina di chena amada lupa ani gi changda leiba yagani aduga electoral roll asigi DVD ROM format ta oiragana lamfel leiba CEO office tagi copy amada lupa chamada fangani